Mocno. Mocno, no kręć. Nie możesz? Nie ma siły? Oj, bo mnie przejedziesz. No tak. Mocno. No, jedź do bramy teraz. Chodź do bramy. Chodź. Ojej. Dziadzia butak zgubił. Dziadzia but zgubił. O, nakręć. Nie możesz? No nakręcaj. No nakręcaj. Zuziu, no zakręcaj kierownicą. Co tam robisz? Co tam robisz? Co ty tam robisz? Bum. Ale puść tam rączką i nakręć tutaj. Jedziemy na podwórko. No jedź. No ruszaj. No ruszaj. Nie ma siły? Jeszcze raz zrób zęby. Jak mocno jedziesz. Zrób. Jak mocno jedziesz. Oj. Tu w koło. No jedź. Jedź i sama nakręć. Tak, jedź. Tak, zahamowałaś? No i co teraz? No jedź. Co ty tam robisz? To jest zakręcone, tam nic nie rób. No ruszaj. Mam dwa. Hamulec masz, tak. Żeby kogoś No. uścisnąć. Mhm. Taki mam hamulec. A? Widzisz? Mhm. I tu w koło jedź. Ładnie. No co, nie ma siły. Koniec? Co robimy? Pójdziemy. Co robimy? Kotek? No to idziemy zobaczyć te kotka. No. O, uciekł kotek. Uciekł kotek, tam a leci kotek, tam uciekł. Uciekł kotek. No tam złapiemy go kotek. Tam jest kotek. Też chciałeś takiego kotka? No widzisz. To później może będziesz starsza, tak? Chodź tutaj zobaczymy. Chodź. A ile deszczu napadało, zobacz we wiaderku ile jest deszczu. A jabłuszka pozbieramy? A schowa się pod drzewo? Chodź, nakręcimy film pod drzewem, idź.
Potem w komputerze zobaczymy, chodź. Chodź, dziadzia film kręci. No idź. Potem w komputerze sobie... Tam idzie. No i w komputerze zobaczymy, chodź. Dziadzia nakręci film. No idź, ładnie. Jakim chciałem? Tam, w tym twoim domku. Schowaj się. A tu jest wiadereczko, a dziadzia szukał drugie wiadereczko. A to chyba Zuzia schowała to wiadereczko. Tak, no wejdź tam. Dziadzia... Nie, bo piasek nie. Nie ma. Ile jabłek, nakręcimy jabłka. Ile jabłek. Patrz, kotek jest, siedzi tu kotek. Mogę natapnąć? Nie, jabłuszek się nie depta. Nie wolno jabłuszek jeść. Dlaczego? A schowa się tu pod drzewko? Nie. Nie? A śpiewaj piosenkę. Zaśpiewaj jakąś i w komputerze będziemy słuchać. No. Jedzie pociąg daleka, a nie chwili nie czeka. Ale rączkę weź. Skąd tu to załaskały, zawsze nas cały. A jeszcze inną. No jeszcze jedną. Nie, Mam chusteczkę. nie. No i zaraz pójdziemy do komputera sobie zobaczyć. Ale ucieka mi Zuzia. O, pobiegła. Tak.